Persib Bandung mengusung misi besar melanjutkan tren kemenangan di bawah arahan pelatih Luis Milla. Terdekat, Persib Bandung akan menjamu Barito Putra dalam laga pekan ke-10 Liga 1 2022-2023. Pertandingan Persib versus Barito Putra akan digelar pada hari Jumat tanggal 16 bulan 9 2022 sore di Stadion Gelora Bandung Lautan Api. Penyerang Persib Ciro Alves tak mau tinggal diam atau kehilangan poin di kandang sendiri. Sejauh ini dari 4 laga kandang tim berjuluk Maung Bandung mengalami 2 kekalahan dan 2 kali menang. Tren kemenangan dalam 2 laga terakhir bersama Luis Milla harus dilanjutkan Ciro Alves, menganggap laga melawan Barito Putra bagaikan semifinal atau final sekaligus. Ini laga yang sangat penting dan bagi saya ini seperti laga final. Saya menaruh hormat untuk Barito karena mereka merupakan salah satu tim yang punya nama di Liga 1 Indonesia, ungkap Ciro Alves. Walaupun Barito Putra belum menang dalam 6 pertandingan terakhir dan ada di zona degradasi peringkat ke-17, Ciro memprediksi pertandingan akan berjalan sangat sulit. Laskar Antasari, julukan Barito Putra, diyakini punya motivasi 2 kali lipat untuk bangkit sekaligus mempermalukan Maung Bandung di hadapan Boboto. Laskar Antasari, julukan Barito, diyakini punya motivasi 2 kali lipat untuk membangkitkan sekaligus mempermalukan Maung Bandung di hadapan Boboto. Saya meyakini akan jadi laga yang berat, jadi saya dan rekan setim harus sangat fokus karena ini akan jadi laga yang sulit, paparnya. Kami harus bermain dan mengerahkan kemampuan terbaik karena penting untuk bisa mendapatkan 3 poin menjaga performance tim ini, apalagi kami bermain sebagai tuan rumah, ungkap Ciro Alves. Menang 2-1 melawan Arema FC dalam partai tandang di Stadion Kanjuruhan adalah modal besar bagi Ciro Alves dan kawan-kawan. Timnya perlu menjaga konsistensi agar terus beranjak naik dari posisinya saat ini di klasemen sementara Liga 1 2022-2023. Dari 9 pertandingan, Pangeran Biru mengumpulkan 13 poin hasil dari 4 kali menang sekali imbang 4 kali kalah. Ciro Alves juga tahu timnya tak boleh overconfident dan terus rendah hati.